Шупашкарти 200-мӗш ача пахчи хӑйӗн пӗчӗк ҫавра ҫулне уявлать. Вӑл уҫӑлнӑранпа шӑпах 5 ҫул ҫитрӗ. Ача сачӗсем ачасене программӑпа Чӑваш Енре ҫӗкленнӗ пӗрремӗш садик ку. Уяв тӗлне кунта 5 пултарулӑх лапамӗ уҫӑлчӗ. Хӑяр, помидор, пӑрӑҫ, кабачок – апата тутӑлантармалли курӑксем. Эрудит ача садне витаминлӑ апат-ҫимӗҫе аякран кӳрсе килмелле мар. Вӑл кунтах парникре ӳсет. Пӗчӗк пахчаҫӑсем хаваспах ӳсен-тӑрана кӑпкалатса шӑвараҫҫӗ. Ҫак симӗс лаптӑк кунта ахальтен мар. Ӑна тепӗр 4 лапампа пӗрле ятарласа садик ҫуралнӑ кунӗ тӗлне уҫнӑ. Уявсем ирттермелли сцена ҫинче тӗрлӗ юмахсем кӑтартатпӑр. Тӗслӗхрен, паян эпир ҫарӑк юмаха пӑхса киленме пултаратпӑр. Автохулара ачасене ҫул-йӗр йӗркисене вӗрентетпӗр. Кунта светофор та, чарӑну вырӑнӗ те пур. Пӗтӗмӗшле илсен, кун пек йӗркесене йӗркепе ачасене шкула кайичченех пӗтӗм енлӗ аталантарасса шанатпӑр. Ҫак садике 500 ача ҫӳрет. Кашни шӑпӑрлан хӑйне килӗшекен киленӗҫ тупнӑ. Пӗри артист пулма ӗмӗтленет, тепри ҫул ҫӳрев инспекторӗ. Пӗрремӗш утӑмсем тунӑ та ӗнтӗ. Маша ҫул урлӑ каҫма вӗренсе ҫитнӗ. Симӗс ҫутӑ пулсан эпӗ ҫул урлӑ каҫатӑп. Хӗрлӗ ҫутӑ пулсан чарӑнса кӗтсе тӑратӑп. Ҫул урлӑ каҫакансем валли пӗр светофор, водительсем валли вара урӑххи ӗҫлет. Урамра выляса савӑннӑ хыҫҫӑн вӗренме те кӑсӑклӑ. Пулас шкул ачисем тӑрӑшсах вулама вӗренеҫҫӗ. Юратнӑ кӗнекисене уяв тӗлне вулавӑшра пуҫтарнӑ. Юнашарах вара ҫӗнӗ музей хута кайнӑ. Ӑна валли ашшӗ-амӑшӗпе пепкисем тӗрлӗ халӑх пуканисене пухнӑ. Ҫакӑнтах пӳрне ҫине тӑхӑнтартмалли теттесем те ӑсталаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Олег Якимов.